Kuyawufika sikhatsi lapho khona sekuphele konkhe lamhlabeni. Kuyobe sekude livelo ngiyabavela labasadlala ngesikhathi sabo. Ningakhohlwa kutsi siphila ngemtimba lobolekiwe lamhlabeni ngobe wona utobuyela elithuleni bese kuthi umphefumulo awubuyele kumnikati. Kulabanye kuyawuba yintfokoto kutsi babuyela emuva ekhaya kuyise, kepha kulabanye kuyawuba kulusizi lelikhulu ngenca yekuba madoda lahlamukile. Musa kuhlamuka, musa kwenta ngatsi uyati, ngobe mhluzana safikile longatiwa. Ngulapho la yosangulula khona ingcondvo yakho kutsi uyabuya lomdzala wetisuku. Ingabe wentani ngesikhathi sakho? Ngoba sekude sikhathi. Lesekusele selithuba. Ingabe ngelakho lithuba ukhetha kwenta njani ngesinqumo sempilo yakho? Ngobe akakhalelwa Tendile kukhalelwa Dumekile. Ungatikhandzi utimeka ngalowo mzuzu losele ngobe kute lowatiko ukuthi uyobuya ngasiphi isikhathi. Lesikwatiko ukuthi kufune sihlale sibambelele kuye lonemandla ekunqoba konke lesibhekana nakho. Lobhalile inkondlo nguye Junior the Poet in the name of God is life because with God there is life. Mabaphile bantfu egameni lemkondlo.